sekali lagi kawan-kawan Wakilzen. Ambil perhatian ya. Assalamualaikum dan selamat pagi. Kembali kami akan present tentang sejarah perkembangan komputer. Okey, kita next. Okey, kita mula dengan first komputer generasi pertama. Ciri-ciri komputer generasi pertama, kita tahu komputer ni dia beberapa komponen elektronik yang dibuat daripada tabung hampa, iaitu vacuum tube. Okay. Vacuum tube ni dia jenis alat, dia berfungsi sebagai alat penguat signal. Okay. Dia bahan-bahan yang dibuat vacuum tube ni, bahan-bahannya dibuat daripada kebanyakan dibuat daripada kaca, dan dia agak boleh mengeluarkan cahaya daripada vacuum tube. Okay, program dia dibuat daripada di dalam bahasa Mesin, iaitu machine language. Yang program ni dia disimpan dalam memori. Maksud dalam bahasa Mesin ni ataupun machine language, dia dikenali sebagai kod binary. Binary code yang digit, berbentuk digit. Ya. Okey. Kita tahu komputer ni dia kita berawal pada tahun 1942 hingga tahun 1929 yang kita tadi yang umur ya. Okey, next. Okey, sifat-sifat komputer generasi pertama ni, ukurannya besar dan memerlukan tempat yang sangat luas. Okey. Dia komputer ni yang memerlukan banyak Skip di generasi kedua. Okey, ini saya adalah komputer generasi kedua pula. Ini muncul pada era 1960-an, dan dulu komputer ini banyak digunakan di berbagai perusahaan khususnya dalam bidang perniagaan. Pada era ini juga manusia telah mengenal printer, memori, disket ataupun sistem operasi. Dikira komponen elemen ini ialah dibuat daripada transistor. Okey. Jawab. Ini dia fungsi dia sama lah macam generasi pertama. Dia juga ada penguat signal juga. Cuma dia punya alat transistor tu, dia punya komponen dia lagi kompleks, lagi kecil. So dia generasi kedua ni dia lagi banyak lebih banyak advantage. Sebab dia kecil, dia murah, dia tak susah pecah, senang cari. Okay, ya. Program dibuat dengan common language, iaitu Common Business Oriented Language, iaitu COBOL, dan Formula Translator, Fortran dan Algol. Sifat-sifatnya, ukurannya relatif dan sertifikat alih. Jumlah tu komponennya kecil. Okay, next di komputer yang ketiga lah. Dia saya kita generasi tiga ni dia perkembangan dia paling cepat daripada generasi kedua ni. Itu JDB ni dia yang kembali sirkuit integrasi pada tahun 1958. Insinyur. Siapa insinyur tu siapa? Dia pakcik. Insinyur apa insinyur? Hah? Yang ini kan? Oh, ini lah. Orang Indon. Dasar anak Indon.
Ya, masih sikit. Sebenarnya elektronik adalah daripada integrated circuit yang wujud setengah circuit. Program dibuat dengan sensitif tinggi, itu high level English di basic, hotel dan jawab di basic 2 ini sudah menerapkan konsep multiprocessing dan dapat menjalankan program lebih dari satu multiprogramming dalam waktu yang sama. Dapat berkomunikasi dengan peralatan lain untuk melakukan komunikasi data seperti telefon dengan komputer. Ukuran dia lebih kecil daripada komputer yang sinkronis dan menggunakan multi-programming dan multi-processing. Adanya integrasi antara software dan hardware dalam sistem operasi. Prosesnya sangat cepat dan kapasitinya untuk menyimpan data lebih besar. Contohnya kira ADM, Univac, PDP, Honeywell dan Spectra. Sakra. Apa Sakra? Spectra, Sakra. Ada ini juga mula digunakan sistem operasi yang memungkinkan mesin menjalankan berbagai program yang berbeza secara serentak dengan sebuah program utama yang memonitor dan mengkoordinasi pengurusan komputer. Sistem operasi komputer berjenis ketiga adalah unit dan Windows. Komputer jenis 34. Ciri-ciri komputer jenis 34 adalah elektroniknya dari manipulasi SI dan menggunakan Very Large Scale Integration ataupun VLSI yang merupakan paduan dari IC dan dengan kapasitas rangkaian dapat mencapai 100,000 komponen tiap chip. Ia mula dikembangkan satu dengan critical local yang menggunakan Archmate Latest Business Computing Network. Program dibuat dengan bahasa basic, Fortran dan Pascal. Ukuran komputer tempat ni kita menggunakan multi-programming dan next. gambar. Next. Okay. Generasi kelima. Masih dalam tahap pengembangan dan pemakaiannya belum banyak. Yang dibanyak digunakan di negara Jepun. Komponen elektroniknya menggunakan bentuk paling baru dari chip VLSI. Dasar anak Indo. Program ini dibuat dalam bahasa Prolog, Programming Logic dan MISP di prosesor. Komputer yang terima difokuskan kepada artificial intelligence iaitu kecerdasan buatan. Tentu yang berhubung dengan penggunaan komputer untuk melaksanakan tugas-tugas yang merupakan analog tingkah laku manusia. Sedikatnya membantu menyusun program untuk dirinya sendiri, menerjemahkan dari satu bahasa ke bahasa lain, membuat perkembangan logis, mendengar kalimat perintah yang mengucapkan tentang melakukannya. Dapat mengolah gambar-gambar dan grafik dengan cara yang sama dengan mengolah kata, misalnya dapat melihat serta mengerti sebuah foto. Ini dah gambar lah. Paksa India mengurus yang semua pendidikan. Ada untuk kerja ada kalau dia nak kerja kan ada komputer menjauh ini. Mana orang dulu bisa orang kerja. Kalau orang boleh belajar, kita boleh mengajar, kita boleh mengajar. Kalau jauh-jauh, kalau dulu tak boleh. Dulu orang dulu kita ada depan, nak buat depan, boleh. Kedua, industri. Wajah sedang, mana dia sekat dengan menggunakan komputer bukan Sekat? dan Ikan dalam pinggang. Ini penting namanya negara maju mengalami masalah kekurangan tenaga guru. Jadi komputer dapat mengalami kualiti barangan yang dikeluarkan. Komputer boleh menguji mutu barangan dengan tepat dan patah daripada yang dapat dilakukan
Bukan boleh tenaga manusia. Komputer boleh membantu manusia menenaga kerja-kerja sekap dalam pada kegiatan dan keselamatan kerja. Sementara kalau anda sini ada komputer senang, kita boleh set yang kita nak produkmu kuantiti dia banyak mana. Itu bidang perubatan nak. Nikti yang biasa dikaitkan dengan penggunaan komputer dan tidak betul termasuklah gangguan mata dan penglihatan, gangguan pendengaran, sakit kepala, bau dan badan pinggang. Keterampilan penggunaan komputer membolehkan penghadapan spesimen sakit terbilik tertentu. Ya, kalau tentang ni sudah lah. Ada komputer lah. Dan doktor pun tak ada nak keluar dalam tubuh bilik doktor dari mana hendak. Pasal sakit lah. Minta dalam internet lah senang. Mari. Mudah je. Web atau perangkat keras adalah komponen komputer. Ni komponen ada nak web, monitor, keyboard, CPU, mouse, speaker, printer, headset, hard disk dengan CD dan lain-lain. Ya, ada. Perangkat input adalah perangkat keras yang digunakan untuk masukkan input instruksi dari pengguna komputer. Contoh perangkat keras input ialah keyboard, mouse dan joystick. Perangkat prosesan. Perangkat prosesan adalah perangkat keras yang digunakan untuk masukkan input dari pengguna. Contoh perangkat keras prosesan ialah prosesor CPU. Perangkat output lah. Perangkat output adalah perangkat yang keras yang digunakan untuk menghasilkan satu proses output dari pengguna komputer. Contohnya adalah monitor, speaker dan printer. Okay, software sekolah tadi luar. Software atau perangkat lunak adalah data-data yang terdapat pada komputer. Jadi bukan secara digital. Software tidak dapat dilihat tapi dapat disentuh secara fizik. Software ada dua bahagian iaitu sistem operasi merupakan software yang digunakan untuk menghubungkan antara hardware dengan pengguna, contoh menggila, telefon dan lain-lain. Software aplikasi merupakan software yang dapat diaplikasikan untuk memenuhi kebutuhan. Pejabat seperti Microsoft dan benda pejabat kan. Pada waktu akan datang, untuk usaha yang akan datang banyak menggunakan sensor untuk mempermudah dan mencepatkan pekerjaan dan dibuat untuk memudahkan interaksi antara manusia dengan komputer secara langsung yang tak seakan manusia tersebut berada dalam komputer. Ini dapat diwujudkan dengan adanya materi kecerdasan buatan intelijen, itu sebuah peralatan yang dibuat untuk bekerja seperti manusia sehingga manusia bukan lagi sebagai objek komputer. Ini dapat anda lihat dengan dibuatnya sebuah alat untuk simulasi komputer di mana manusia dengan menggunakan hand khusus agar nampak seperti dalam komputer. Selain itu, ini telah dibuat robot-robot pengganti tenaga manusia. Pada robot tersebut dibuatkan sensor penekan rangsangan dari luar dan akan secara langsung memberi respon seperti manusia. Habis dah? Okey, secara langsungnya awak tak pernah baca pun awak punya slide ni tak? Betul tak? Dan tak pernah berpersedia tentang slide awak ni.